Canɛ but kɛ mal, canɛ niɛn kɛ mal, canɛ thia̱a̱ŋ kɛ mal, canɛ bak kɛ mal. Rɔn a bak bi kɔn a mal. Naath mal kɛn diaal. Walɛ te kɔn kɛ ruac, te kɔn kɛ ki̱di̱n ciɛ ruac, te kɔn kɛ ki̱di̱n di ti ba ket kɛ thok nath. Kä di ti ti kɛ di̱t Ŋundɛɛŋ. Ka̱th ni da̱ŋ rɛw. Ti te tɔ̱ wä kɛ kɔkɛɛl wanɛ. Dini ba ka̱th kɛl ba kui̱c nhiam ba kɛt. Yɔ mi ci thuɔ̱k ba gɔ̱r number 1, ba kui̱c dɔ̱diɛn ni rɛwdɛ ba nyɔk mi kɛt kɛ jɛ, mi ci lɛ ni thuɔ̱k ba gɔ̱r number 2. Ba ka̱th rɛwdɛ nyɔk läthni, mi ci thuɔ̱k ba gɔ̱r number 3. Mi ci kui̱c dɔ̱diɛn rɛwdɛ nyɔk ben ba gɔ̱r number 4, bi kɛn nɛ ŋuan. Kɛ kui̱c wä jɛn bärɛ, dɔ̱ŋ dee te li̱eŋ mi cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. Min dɔ̱diɛn cä gɔ̱r kä dɔ̱ bia jiäk ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ jɛn mi naan ɛn te ni jɛn thi̱n, kɛ cärɛ mi cɛ rɔɔdɛ luɔc. Kä ti nyin ŋuan bat ŋot ɛ gɔaa kui̱ kɛ ŋuak diaal cikɛ wee mi ruic kɛ jɛn kual tɔw nɛ mɛ kɛ jɛn. Ba lath mi la yɔl dɛɛri kä library kä lat jɔ dream. So in case kɛ ni̱n ti a ben mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r gɔ̱ɔ̱r kiɛ kɛ run ti a ben ni. Bɛ ja jek thi̱n kɛ ŋuak bikɛ wee mi riaw kɛ. Te di development dan wek mi rɛɛ bi rɔɔdɛ. Kä wä ŋuak kɛ mi ruic kɛ kui̱c mɔ. Banɛ ciaŋ banɛ kan kui̱c mɔ banɛ lat mɔ banɛ take care by ourselves. Ɛmɛ bia ni rɔ kan piny bia dit mɔ liŋ bia dit Ŋundɛɛŋ liŋ. Tëë ca kɛn wal kɛ nɛy tin diɛw jɛ dɔ̱ŋ tekɛ kɛ tin ca lath thin bia kɛ ku liŋ. Ka nath dɔ̱ŋ la jay car. Tëëkɛ ti ca puɔth kiɛ ti ŋut bia kɛ ku liŋ ca ji̱ puɔth tɔn lat kɛn wal. Ɛn bar wä pal piny. Mi ci liŋdiɛn bi thɔk bɔ tɛmɛ gɔaa ni bi lɛ wä liŋ yɔɔk bi thɔk kɛ jɛn bärɛ. You don't waste your time. Bi lɛ wä lɛm wä a bi lɛ wä. Wä nhɔk yɛ ti kɛ interest, okay. Ya ma tun jay wara. Thɔn nyaŋ wi̱c bunyni. Rol bunyni. Thɔn nyaŋ. Cäŋ kɛ pay. Ɛŋu dɛŋ. Ɛ dɛŋ bol. Dɛŋ bol nyɛ.